Hello guys, aji bi phir se aishe after long time. Cha khabole jai ase, gao bi thik nai, moi jun, iphane bi olop than hoi ase, din te toh gorom thake, hoile bi olop than hoi ase, isliye thora, I mean, bimar hoi ase, pura bukhar olai ase. So, moi la friend ke bi kotha kuribo, moi tu cha khabole jai ase. Tai bi khabo. Na, singan olai ase. Ena bikhai bikhai na na. Moi jun bi bimar hoi na. Aji olop thik hoise, etu karne chai khabole jai ase. Chai to, chai is life, you know. Aro na, aji to eman bhuk lagi ase. Maggi bi khabo, anda bi khabo. Aji bi same routine, Maggi, anda, chai. Yeah. Same routine always. Hoile aji to over bhuk lagi ase. Maggi to ki jane, two plate bi khatam bi hobo pare. Tai ke kotha kore dei. Andi, chutu la andi. Upai nai na. Ki ki hoile bi. Pocket te ek taka bi nai. Ata to ase, pocket te ekko nai, khali ase hoile bi. Account te 0.15 ase moi laga. Moi jun na baki bi khai. Etu pra, etu. Aro etia to pura ulaise de cotton to. Pura, pura ulaise. Pura. Yeah. Sundor na, yeah. Etu eman dangor ase. Ede pra, oh, tate tak ase. Nice. Manu khan bi, public khan pra bi ulai na. To, ena ase. Thik ase, chai pia khatam kura pichete video banabo de, aro de.